se tu vai, porta due cazzagli miei dai, donate un po' che cazzo? vattene dai donate un po' chiamalo sul poletto donate un po' donate un po' donate un po' cerestino è nato prima cerestino è nato prima questo è cerestino cerestino è nato prima cerestino è nato prima buona settimana